Александр Топановтың адынаң Хакас драма театры Казаньда ирткен национальнай драматургияның чоннар аразындағы фестивалінең айлан килді. Хакасияның чайаачы ӧмезінің андар пу ӱзінҷі чорығы. Хазан тадар чирінзер театр пастап «Король Лир», анаң «Хан Мирген», амды «Пыром таста чирім» ойыннарны ал чӧрген. Халғанҷы спектакль татар чонының хоос сӧс узы Аяз Гилязовтың «Три аршина земли» чооғы хоостыра турғызылған. Пу чайаачы тоғысты Татарстандағы прай даа театр сцена тимнеен. Че пасха чон ағаа пастағызын на чапсынған. Хакас режиссёр Юрий Майнагашев аны пос чонына чағын идібіскен. «Пыром таста чирім» ойынны критиктер пӧзік паалааннар, чайаачының чир-суғҷылары уғаа чахсы удурлааннар. Сағыста турбаан тіпче, что пу Аяз Гилязовтың спектаклі. Ол сірернің спектакліңер, сірернің авторский спектакль, ниме, чӱрекке уғаа чатча. Аннаңар, вот, наверное, ниме, илбек чонның сағыстары чізе, иң чайаачы чонның, чайаачы кізінің илбек сағызы андағ поларға кирек, наверное, прай чонға тарирға, прай чонның чӱрегінде халарға, сип халарға. Пу олаңай ла спектакль нимес, мында репрессия тузында хазнада полған хорғыстығ киректердеңер чоох парча. Аны режиссёр Аяз Гилязовтың чооғына тӧстеніп, че тик чирдең пурулатхан туған-чағыннарына паза тиксі хакас чонына чарыдып турғысхан. Архив танығларын, пічіктерін киріп, ойынның сағыс кӱзін улам тыыдыбысхан. Репрессия чылларында хазнада нинҷе-нинҷе миллион кізі чох идірт салған. Хакас театры пу теманы тӧстелгеннең пеер пастағызын на кӧдірді. Чуртаста андағ ла ниме полбазын, я. Чаа полбазын, пір сархиднаң, пір ниме піди сағынза, и ниме, пастап ла ол пьесаны хығырғанда, Юрий Матвеевич Майнагашев піске хығыр пиргенде, кізінің, хайди тирге, састары чіке турған. Пілдірткен, хайди піс аны ам пу туста кӧзіт поларбыс. Че Юрий Матвеевич тізең сын режиссёр чіли пісті ол тусар апарыбыс. Хакас театрына фестивальға читкен кӱндӧк сценазар сығарға киліс парған. Чайаачының чирінде, улам на аның пайрамнығ 90 чылында, артисттер уламох чӱрексіністіг ойнабысханнар. Ӧӧн рольларны Андрустың Алтынахты Андрей Тюкпиеков паза Алиса Толмачева толдырғаннар. Хазан тадар чирінең Топановтың адынаң театр аймах сыйыхтығ айланды.